kami mau bikin slime pupu. Kami perkenalkan nama kami ya. Namaku Mutia. Namaku Najwa. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah Tepung terigu, sunlight, wadah, dan sendok. Mari kita bikin. Ini dia yang kami sudah bikin. Bagus. Sekarang kita masukkan sunlight. Aduh, Banyak. jangan diaduk. Tepung terigunya belum. Iya. Masukin tepung terigunya ya. Aduh. Masukkan tepung terigunya secukupnya aja. Aduk sampai rata ya, sampai kayak gini. Kalau belum menjadi juga, lengket masih kayak gini, kita tambahin lagi tepungnya banyak. Tepung. Dah. Ini nggak pakai lem, nggak pakai boras, nggak pakai apa-apa, tapi cuma nggak pakai masukin ke dalam freezer. Tapi pakai ini langsung jadi ya. Jar siapa? Terus Jar siapa dimasukkan ke freezer? masukkan kah? Ada. Ini kamu. Jar kalau kan dimasukkan ke freezer. Oh iya. Di sini. Cet. Apa? Mana masih lengket. Ini kami pakai tepung biru segitiga. Pokoknya tepung ya. Pokoknya tepung, kecuali tepung roti jangan. Karena itu sayang buat emak-emak bikin roti. Nih kan jadi. Soalnya kami bikin malam tadi ya. Iya. Aduh monyong. Mulai kayak gini sampai kan rata, aduk. Ini gampang banget kan? Tepung segitiga ya. Kita aduk aja sampai rata. Tuh. Tadi itu ada rangga. Nih ngejar karena rangga. Tuh. Mulai mulai kayak gini. Ini masih lengket. Agak lengket ya. Ya. Laca. Ini slime-nya Belum jadi. sudah. Tuh, Kita tunggu. kita mainin aja, nanti jadi sendiri. Itu jadi apa? Ada sisa-sisanya ya, guys. Kita gabungkan. Nggak bisa ditempel. Ini lengket sekali, tidak seperti ini. Kalau misalnya kayak lengket-lengket gitu, kalian tambah ya. Pokoknya jangan sampai lengket. Kalau lengket kalian tambahin tepung biar jadi Wah. Najwa. Aduh. Ya. Nih hasilnya. Lengket, Mak. Guys, lagi lengket di tanganku. Udah. Kamu tambahin tepung. Gila nih, lengket tapi tanganku slime. Makanya sini mana Slime punya yang udah jadi. Nah ini kan lengket lagi dah.
Asalkan tangan kita kada ada bekas yang kita mulai itu nah. Iya. Udah. Jadi kalau lama-lama kalian mainin Jadi seperti ini. Nih. Nih, jadi warna orange. Nih. astaga Warnanya Najwa. bagus kan? Nih, slime-nya. Tapi ini slime-nya kayak udah lengket. Tuh kalau misalnya kalian mainkan jadi lengket. Ini namanya slime tepung. Kan slime tepung kan kalau misalnya nggak ada tepungnya lagi dia bakalan lengket. Kita tepungin lagi. Kita bikin lagi ya. Banyak Nanti pesenan, asalkan pesenan. kami pesanan banyak. 15 orang. Bagus slime-nya. Para coy. Ya Allah. Bagus kan? Nah, ini kami jadikan main. Ih, mau ya jadi slime. Kalau kalian nggak mau ribet, tambahin aja. Bukan. Baby oil. Iya. Tambahin aja baby oil. Oil gila. Barangkali bang. Kalau kalian nggak punya baby oil, males belinya. Nggak Pakai apa-apa, tepung. pakai tepung tambahin. Tapi kalau misalnya lengket-lengket ini, Dimainin terus jadi seperti ini, tidak lengket. kalau main jadi lengket tuh, mainin ya. Tuh jadi lengket. Kami mau Kita tambahin aja tepung biar nggak lengket lagi. Slime-nya. Tuh, nggak lengket lagi. Kenapa kau? nggak diketahui. Kau kawin akan nih. Bye. Good luck.